Дьокуускайга Кыайыы биэһин сыла аатынан спорт дыбарыаһыгар көҥүл тустууга республика чемпионата иккис күнүн бу ыытылла турар. Быйылгы чемпионат тустуу биһиги республикабытыгар чемпионата ыытыллыбыта 4 сылыгар ананан ананар. Онон улахан бу тустуу бырааһынньыга буолар. Мин бу түгэнинэн туһанаммын бу күрэхтэһиигэ главнай судьуйанан үлэлиир Алексей Егорович Мастаховы кытта кэпсэтэбин. Алексей Егорович биллэрин курдук бэйэтэ тустууга спорт маастара, былырыын биэһин сааһын туолан быйыл биэһин сааһын туолла кини. Онон аатылаан киһиэхэ тугунан туһанан уонна Алексей Егорович, дьэ баһаалыста этэрэ бу маннык улахан күрэхтэһиилэргэ эн главнай судьуйанан Хас ханнык күрэхтэһиилэргэ үлэлээбиккин өссө? Ото республика чемпионатыгар хаһыс даҕаны төгүлүн главный судьуйанан үлэлиибин. Ону таһынан норуоттар иккардыларынааҕы күрэхтэһиигэ Кыһыл көмүс кур диэн бу Дьокуускайга ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ главный судьуйанан үлэлээбитим. Уонна 91 сыллаахха Дьокуускайга ыытыллыбыт Россия чемпионатыгар улахан дьоҥҥо эмиэ главный судьуйанан үлэлээбитим. Уонна бу республика таһыгар эмиэ улахан күрэхтэһиилэргэ били Дагестаҥҥа игин улахан күрэхтэһиилэргэ судьуйалаабытын батта. А то норуоттар иккардыларына турнирдарга бу Россия иһигэр урукку улахан Союз иһигэр ыытыллар күрэхтэһиилэртэн Медведь эрэ турнирга кытта иликпин. Уонна туох баар улахан турнирдарга бардыгар арбитр быһыытынан судьуйалаһа сылдьабын. Оттон хаамыы улахан тугум диэн бу ааспыт сайын Гоша Охлопков угатта уонна Дима Алексеев кытта Европа чемпионатыгар таххаммын судьуйаласпытым. Алексей Егорович бу Аан дойдутааҕы категориялаах судьуйа Алексей Егорович, дьэ бу чемпионаты, юбилейдаах чемпионаты бэйэн бу главный судьуйа быһыытынан хайдах сыаналыыгын? Бу диэн бу балтараа күн барда. Онно эн санааҕар барыта ситэн иһэр дуу, эн санаабытын курдук бу главный судьуйа? Ото юбилейдаах ыл чемпионатынан даҕаны уонна бу тустуу аны сайын Бороҕоҥҥо ыытыллыахтаах Саха сирин норуоттарын оонньууларыгар спартакиадатыгар киирэрин быһыытынан уруйаннар алдьархай бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Биһи бэйэбит былааммыт быһыытынан 136 киһи кэлиэхтээх диэн бэлэм былааннаах буоллахпытына, ону таһынан 104 киһи кэллэ. Итиннэ түөрдэ норуоттар ыккалларынааҕы спорт маастардара уонна түөрдэһэттэ спорт маастардара көрсөллөр. Онон уопсайынан быйыл юбилейдаах чемпионакка оройуоннар, улуустар үчүгэйдик бэлэмнэнэн кэлбиттэр диэн этиэх наада. Командалар ыккардара киирсии туохта дьаха тыҥааһыннаах. Бу икки балтараа күн ыытылынна гынан баранча уу халданнар арый ордук курдук көстөллөр. Оттон икки-үс миэстэҕэ Чурапчы, Мэҥэ Амма хамаандалара тэбис-тэҥэ тардылаһан иһэллэр. Ону бу билигин финална хапсыһыылар олор быһаарыахтара. Сөп. Алексей Егорович, бу юбилейный чемпионакка судейскай коллегия туһунан кыратык билиһиннэрэ уонна биһиэхэ биллиилээх ханнык ыалдьыттар кэлэ сылдьалларый? Ото судейскай коллегияҕа өрөспүүбүлүкэ иһигэр даҕаны уонна Россия күрэхтэһиилэригэр элбэхтик сылдьыбыт уопуттаах судьуйалар бааллар. Ол курдук сэттэ международнай категориялаах судьуйа бу чемпионат обслуживайдыыр. Онон мин судейскай туох өттүттэн уостанан бэйэлэрин эбээһинэстэрин сөпкө толорон сөптөөх быһаарыыны ылан күрэхтэһии үчүгэйдик баран иһэр дии саныыбын. Конечно, күрэхтэһии буоларынан мөккүөр суох буолбат. Аҕыйах моменнарга мөккүөрдэр тахсылыһырыттылар. Онон олор холобур протест биир ситуацияҕа протест киирэртэ гынан баран ол судьуйалар быһаарыылара оннунан хаалла. Сөптөөхтүк быһаарбыттар диэн. Били Ермолаевтаах Корсинников. Онно. Онно ол Чурапчы улууһа протестаан баран видеоҕа көрөммүт судьуйалар сөпкө быһаарбыттар диэн сыаналаабыттар диэн онон ол протест ылыллыбатаҕа. Сөп, аны ыалдьыттарбытыгар киирдэххэ. Ыалдьыттартан буоллаҕына, Арассыыйа тустууга федерациятын вице-президенэ Шамиль Тагирович Неврединов кэлэ сылдьар. Уонна бу Саха сиригэр көҥүл тустуу сайдарыгар аан маҥнай кэлэн тренер быһыытынан элбэхтик сүүрбүт-көппүт, көмөлөспүт, үлэлэспит Иван Васильевич Морозов кэлэ сылдьар. Уонна бу ыаллыы өрөспүүбүлүкэттэн, Бурятияттан Геннадий Бочарович Баймеев диэн Олег Алексеев уонна Борис Будаев тренердэрэ ыалдьыт быһыытынан кэлээдьэллэр. Түмүккэ Алексей Егорович, эн бу быйылгы Олимпийскай сылга саха уолаттарын туппуттарын хайдах быһыылаах көрөҕүн? Масына Олимпиада кыттыыларын. Олимпиада кыттыыты Шамиль Тагирович Невердинов кэлэн чуоккай тугу биэрдэ. Ото Василий Гоголев Европа чемпионатыгар ахсыс миэстэ буолан, бу 39 саастаах киһиэхэ Олимпийскай путевканы ылбыта киниэхэ мин улахан ситиһии дии саныыбын. Уонна кини 84 сыллаахха ыытыллыахтаах Олимпиадаҕа бу Хойус баар хаҕана олор протестаанна кыайан барбакка, онно барбата хаалбакка киһи дьиҥнээх Олимпиец эрдэ буолбут буолуохтаата. Онон бу Баһылай Николаевич бу ситиһиитин мин улахан кыайыынан ааҕабын. Оттон атын уолаттарбыт тохсус буолбут Герман Контоев Олимпиадаҕа баар кыттыаҥ диэн тохсус миэстэ диэн кэлбитин гынан баран Шамил Тагирович этиитинэн ити кыаллыбат дьыала эбит. Кыайан хайдыбатах не раз битэ стран диэн дойдулартан кэлбит дьоҥҥо онно эрэ миэстэ биэрэллэр эбит, 15 метр ана хаталлар эбит. Уонна уважительный причинанан кыттыбатах аан дойду чемпионнарыгар, Европа чемпионнарыгар эрэ эбии миэстэ бэриллэр сөптө. Онон аны саха уолаттар ол Олимпиада кытталларын бу Азия чемпионата бу муус устар хаҥатыгар Китайга буолуохтаах. Онно Артур Федоров уонна Владимир Торговкин баран кыттаары сылдьаллар. Олор түөрт иһэр киирдэхтэринэ Олимпиада кытта быраабылыахтара. Онтон дуомиятар кыаҕа Төһө Алексей Егорович эппиттэрин иһин баһыыба. Эйиэхэ бу үлэҕэр ситиһиилэри, олоххор дьолу-соргуну баҕарабыт.